Rzucę to teraz. Rzucę to na 5 like. Rzucę to na 10 like. Rzucę to na 30 like. Rzucę to na 40 like. Rzucę to na 50 like. Rzucę to na 100 like. Rzucę to na 150 like. Rzucę to na 20 like. Znaczy, przepraszam. 215 like. Teraz leci z grubej rury. Rzucę to na 500 like. Ok? Rzucę to na 600 like. To jest taki wyświetlacz, który mi robi tak fajnie na sufit. Dlatego nie chciałbym tego stracić. Rzucę to na 1000 like. Dlaczego nic tu nie ma? Ponieważ rzucę telefonem. Więc mam nadzieję, że tego nie dobijecie. No i ja się już z wami będę żegnać. Pa, pa.